report. Impaka mo ni Police Captain Ashley Kleiner kakayorin iti Sarat Municipal Police Station nga dan iti muna panagsasarita iti nagbedngan ti pamilya iti pimusay a motorcycle rider kaya iti driver ti delivery truck iti napasama ka aksidente iti barangay 20 Sarat Ilocos Norte. Ano sa dinoket ditoy pimusay iti nadakamat a driver inlawlawag ti hepe ngagpadpadaya direksyon ti truck edinto nga gandat ngagpalaod ti biktima iti wangawangan ti C5 road iti naso barangay iti anawan ti control ti manibela ti delivery truck. Panagpalutpot da ken panagimbestigar da ket adati inaalad ang CCTV footage ket dita nga nagibase da ket nakita da nga daytoy truck ti adda nagbidutan na sir. So kasan na sir nagsinapot ka ba? Actually sir daytoy ket truck ket agga po ditoy when nagpadpadaya dito truck dito met naka-motorsiklo ket nagga po dito C5 road going west nag left turn nga road dito ket idi met nagpadpadaya dito truck ket nag sinabek ngem dito kami nalos sa control ngamin dito truck on napan iti linya dito naka-motorsiklo sir. Imbalakat ti hepe ti kan kanayon kumapa ng check kanag iti luglugan gabuta mabalin nga iso ti pakaitundaan ti desgrasya iti agdamaket pero urayan ti panagsasarita damanen ken ma-monitor ti kaso amay pila kas bilang adat ti kaso. Dito nga road ket insagana tayo met amin nga mabalin nga maipila nga kaso kontra ka dito driver ngem teko na tayon choice damet dayja iti both parties no agsarita da na risotenda da iti bagbagida keta idi kalman sir keta nagi-presenta da iti undertakings da nga willing damet nga makapagsarita keta tilang iruuray da ket dati panakaidulin da iti pimusay sadanto i-reset ulit da iti saritaan da ta makompute to amin kano nga gastos da sir. May panamnamang agbalinton ana istrikto ti PNP pakasektan ti linteg trapiko. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM